Hallelujah. Hallelujah. Say hallelujah ti lo mi cu hell tla ding tin ka chiah mi si le nan dihlak vanram nan kai lai. Ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin 7:23 23 vawleicung ni le thla ah hi bantuk ni le thla aa tongmi 88 azi a khin an ti bantuk si 23 23 ka nunnak tuanbia um bal lomi ni le thla ka nunnak tuanbia ka phanh bal lomi vawleicung ram zahnih ram zathum lakah ram nuam bik tiah vawleipi nih recognize a tuahmi a safety bikmi ram timi ca lawng ah ka rel i a theih lawng ka theih i a hmuh lawng ka hmuh i ka pum taktak in Denmark Denmark ram ka hong phanh caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ram nuam bik, cu ram ṭha bik ahcun Chinmi a hleice in keimah cu Thantlang peng Thantlang khua a chuakmi ka si. Thantlang pengmi zong thutat nan si. A ṭhumi vialte zong hi tipil ka pekmi zong nan tampi lai tiah ka ruah. Le ka thahmi hna zong nan tampi lai tiah ka ruah. Cu mi vialte nan rak umnak second paradise ka phan tiah ka ruah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak hika hmun hin hi bantuk ram ṭha ah an chiatu hna Bawipa Pathian min ka thangṭhat pinah nan pumpak zong I salute you all. Salam kan pek hna. Nihin ni hi bantukin CCDK Denmark ram chung a ummi Chinmi vialte i hawikomhnak, thazaang laknak nan ngeihmi ah biachimnak ka ngeih ve zong hi caan sunglawi a ka petu pumpak pakhat cio le committee le ramchung mi vialte nan cung zongah lunglawmhnak ka nei. Hi ni ah khuallian nan ngeihmi Salai Dr. Lian Hmung Sakhong hi hika in ka thaisung nu he hinta le far an si i daw taktak mi an si. Hika dothlennak vawleicung a chuah a kehnak ram Burma in nitlak lei ram ah nunnak thap in a zam lio zong ah hin kan coka ah briefing nazi pathum pali kan unau kan pafa kan i pek hnu ah ram a rak zam. Nin ni ah khualian NUG National Unity Government ah Wunji a van ṭuanmi a thaisung nu Miss Run Pen zong ka fanu si. Cucaah cun an man an khualian zong hi keimah i ka chungchuak ka fanu le ka fapa bantuk ah ka ruahmi hna Wunji tiang atu an ṭuan i atu hi cu lakha ei a um lomi anmah Kawl holh cun zohpiat a suya an ti hna le NLD cozah le atu anmah cu zohpiat a suya a mui hmuh khawh lomi a mui a um lomi cozah vawleicung tuanbia cu i Wunji si. Cucu nan khuallian nan kawh i kan i hmuh ca zongah ka lawm taktak ti kha anmah zong ka chimh hna, thluachuah ka pek hna. Pathian zong nih lamhruai can hna seh. Kan tei tiang leadership cak chin lengmang tuan hna seh ti zong thluachuah ka pek. Cu nika hin Reverend Bawitlung Zazona Lawngtlai lei in ra i kan i lawm. Kei hi anmah pawl zong hi Laiholh an thiam hlan ah Lawngtlai ummi hi Laiholh in an holh awk si, Lairam nan dirh awk a si timi kha a si i khakha kan i hmuh ka hin ka fapa tiah ka timi si. Nan khual lian na si fawn, kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Cun in kan Bawi Cin, Bawi Cin a pa cu Urang Nawl si, the first revolutionist tawlai i tuah hmasa bik pa kan Lai ah, kan Hakha, kan Thantlang ah si. Keimah zong amah he kan tuah ṭi. Kum hnih kum thum kan um ah Kawl cozah nih an kan tlaih. An kan tlaih lai ah cun kan hawile pawl kha an i surrender dih cang i tlawmte lawng kan tang i cu ahcun I am the second in command of U Hrang Nawl. Hrang Nawl i a leh ṭhauh a ngan bik ka si. Le atu U Lian Hmung Sakhong i zohpiat a suah kan ti bantuk cu kei cu thonginn chung lawng in za thu ngan bik ka si. Atu a leng ah cun ka cawlcang kho ti lo, Kawl cozah ai ka tlaih. Atu Aung San Suu Kyi bantuk hin a pohmah sekhun tit sekhun hnih tunga khun se ku tunga si se Sekusa poma panga an tada an ka cuai i thong kum ruk le a cheu ka tlak hnu ah ka chuak. Thonginn chungah ka piangthar. Hallelujah. I am a new creation. Hrin ṭhan ka hmumi ka si Pathian dah ka au i Bawipa sinah ka kammi cu ka pa thi thonginn chungin na ka lutter ahcun ka nunnak a dangmi te cu nangmah caah ka ṭuan lai tiah ka rak ti le ka chuah bak in innsing MIT Bible sianginn ka kai. MIT in ka hong on hnuah Thantlang Baptist Church ah pastor an ka lak i ka ṭuan. Kum 20 ka ṭuan hnuah American zam, American pem alam a ong ti si le Con bik paral ṭha tiah sini u lian uk li cu ka ti le America ah Laimi ha khawl i holhmi lumbang chim lo ahcun USA pem in an vawlei a lam hmasa bik pa ka si. Cuticun Pathian nih a ka hman i nihin hi America ka umnak kum 20 le kum riat a si cang. I cancer in 2002 ah ka zaw i an ka hlai i a thi lai in ti doctor zong nih na thi lai in ka ti ve ko i sinain ka dam ka dam atu hi ka dam chin lengmang. Kan Khrihfabu ah a piangtharmi a umi Christmas zing ti si le a hngalmi nan um lai. Nang hi cu thih dawh na si ti lo na nung la vanram na kai lai. Tu hi vanram ah kan kai tak te men hna lai. Cuticun nihin i ka dirhmun a si. I dawtmi u le nau hna, minute 10 chimnak nawl ka nei i ka hun chim ti lo zong ah hin khavel ka hun chimmi cu nan dihlak ca zong ah hin a zaang ngai men lai tiah ka ruat i asinain caan cu rawl ei tiang kha nan ngei i nu bawi bawi cin hi ka pa U Hrang Nawl a thih hnu ah na nung i ka pa tuanbia ti hna na ṭial lai na chim lai a ka ti. Kei cu nu bawi na pa kong zong kha ka piang thar cang i vancung kong dah ti lo cu na pa kong ceih zong ka zuam ti lo ka ti. Le Dr. Lal Uk le Dr. Siang Kung America an rai kan inn bak ah an ka fuh. Ah kan pa kan u U Hrang Nawl he ṭawlhai ni nan tuahnak kong hi cauk ṭial kan duh. Kanmah pahnih Dr. Lal Uk le Dr. Siang Kung bak nih kan ṭial lai. Hong kan chimh an ti le kaih nan kan fuh i go back kir ko kei cu vancung kong lawng ka ceih huam cang vancung kong lawng ka ṭuan duh cang tiah ka ti hna le ṭial zong chim zong ka chim hna lo. Asinain atu hi khuaruahhar si ruahlopi Min Aung Hlaing nih ana a hun ting ṭhan i kanmah zong kan cawl ve lo ahcun Min Aung Hlaing teinak lam he a um lo ti kha ka ruah ve le atu hi ka kut he ka ke he ka thinlung he ka ruahnak he ka hung cawl i tu kum khat le cheu USA ram khi fundraising ah kan vak i ka vah lonak khua le ram zong a um lo. Million 12 tangka kan hmuh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Le cucaah cun tuchun ah hin nan sinah hun langhter ka duhmi biatawite ka hon chim caan zongah hon chim ka duhmi cu hika hin kannih cu American citizen ka si. Hika ṭhumi vialte zong European countries ah vawleicung ram ṭha bik American ram ṭha bik kan timi zong hi Europe in an pemmi an pem an pem hnawhmi ram si. Cu ram i ummi hna vancung nan phan cang tiah ka ruah. Cucaah cun kannih cu hi vawlei Europe citizen van United States citizen kan si ko zongah kan ram cu vanram a si. Hi vawlei khualtlawngmi lawng nan si, khualtlawngmi lawng kan si. Kannih cu vancung citizen a si ṭung i vawlei ah khual a tlawngmi lawng kan si. US citizen a si i European countries Denmark citizen a si ṭung i vancung kal awk ah khual a tlawng liomi nan si. Kannih cu vancung citizen kan si i nan dihlak vancung citizen nan si i hi vawlei ah hin vancung kan kai hlan karlak khual a tlawngmi lawng kan si. Cucaah cun kan nunnak, kan nan nunnak hi minung hawi vawlei cung i a ummi midang he kan nunnak aa khat lo ti kha nan dihlak te theihter kan duh hna. I tawinak tein tlang hnih tlang thum te lawng hi ka hun chim lai i Laimi hi Hnitial cawngnak puan atu zongah nan hun i hruk i kan hnitial kan cawngnak puan hi mifim mi hna nih an zoh tikah miphun sawsawh an si lo. A fim taktak miphun an si. Zeicahtiah Laimi kan thawhkehnak hi kan Dr. Lian Hmung Sakhong te hna cauk tampi doctorate an hmuhnak zongah kan kong kan lam a ṭialtu nih an chimmi an ṭialmi nan hmuh nan hngalh le Laimi kan tuanbia i thoknak cu naite ti a lo ko nain kan hnitial kan cawngnak puan zoh tikah mihlun taktak vawlei ah hin unique dash hawi dang nak in si lo ning a neimi miphun kan si ti cu kan siangbawi Dr. East State nih ti Laimi hnitial cawngnak puan ton lo puan an hmuh tikah hin highly civilized people an kan ti. Cucaah cun Denmark ram ah nan um tik zong ah hin Denmark he zong kan i lo lo. Atu an ram nan um ruangah ṭih hna hlah u. An ram nan um ruangah ṭhin zong ṭih hna hlah u. Kanmah cu highly civilized people Doctor State bak dah kan timi si. Kei cu cutin ka ruat ko tu nan hmai ah ka hong dir tik zong hin highly civilized civilized ngun awi. Denmark i ngun awi he zong ka lo lai lo ti ka ruah. Zeicahtiah kan nih cu tunai ka van chimmi kha si. Biatawi a si ko nain hun langhter ahcun American citizen a si i vancung kai awk ah khual a tlawng cuahmah Denmark nih hin a phanmi ka si. Vancung citizen a si i vancung ah ka kai hlan vawlei ah khual a tlawngmi lawng ka si. Le cucaah cun Doctor State a timi kha kan i kan dihlak te thazaang kan lak awk ah ka duh. Cun vawlei ah rian a ṭuanmi Doctor State lo zong si lo a lang nih Carry and truck an ṭialmi cu Laimi hi chuahkehnak lei in phunsang ngai le pupa a upatmi miphun dang he kan i khat lo ti ruahnak mah le mah bochan lungput a ngeimi miphun an si ti truck and carry nih an cauk ṭialmi a um fawn. Khakha atu ka chim bantuk cun cauk nan rel tikah nan hmuh lai. Le kha kong kha ka van chim lengmang Dr. Lehman Laitlang ah Hakha zong a khuasa hi hi ka ṭhumi upa deuh pat hmanh in nan hngalh ke cu ka tlanval no te lio ra. Dr. Lehman nih timi cu Laimi cu materialistic materialistic timi cu sui le ngun chawva thil le ri duh bak min sin ti le kei cu vanram co ding ka si ko zong ah hin sui le ngun chaw le va a duh bak mi phun an si a timi zong hi ka lunghmuih. America Laimi tampi kan phan le ka zoh tikah miphun dang America a phanmi nakin Laimi America a phanmi nih kum hra chung kan um cio cio ah hin inn kan nei hmasa Bawipa min thangṭhat si ko seh. Chawdawr kan nei hmasa Bawipa min thangṭhat si ko seh. Materialistic kan si ruang ah si. Le cucaah cun nanmah zong hi inn zong rak nei ko u, lo zong rak nei ko u. Cucu kan miphun kan dirhmun kha atu ka chimmi Dr. Lehman nih a kan timi si. Hika hin Dr. Lian Hmung Sakhong he thu i Aung San Suu Kyi he thu ti pengmi si theih ko lai. Aung San Suu Kyi bia ka van lak lai. Laimi cu Aung San Suu Kyi nih pingyazi a duh taktak mi miphun an si ti. Aung San Suu Kyi ka uar cemnak te hi a pawng ṭhumi kan fa kan nau nih influence tuah ruang ma si ka hngal lo. Laimi cu education a duhmi phun bak an si a kan ti le cu zong cu ka duh tuk. Atu USA ah USA University ṭha bik kan timi Harvard ah a kaimi an um thluahmah cang. Yale ah a kaimi an um thluahmah cang. Naite khan Bethel Creek ah ka kal i Thantlang kan um lio i cawngsa a simi Lian Hlei Cung na fanu khoika dah sianginn a kai ka ti. Stan University ah a kai ti. Ziah na scholarship a hmu ko a kai kho ka ti. A kai ko ti ko. Kai cuahmah ko. Mitlen ah kan kal i salen nu a nu le pa cu salen an si. Kum 16 lawng a si i Harvard University PhD an offer le a cawng cuahmah an inn in. Le cu bang te hna an tam chin lengmang. Nanmah khua zong ah kan rai ni zan ah kan riahnak inn ah cun pakhat nu he kan i tong i kan khua medical doctor a awngmi a um cang le mah cu ca cun tu kan zawt zong ah hin Lai holh tein ka ka ke fak ka lu fak ti kan chim le cucu si va ding tiah kan ti khawh ti. Cucaah cun kan ṭhangcho bik Laimi ṭih hlah u. Cun caan nih a kan pek ti lo caah kan ral dohmi kong tawite ka van chim ta lai. Kan ral dohmi hi keimah chim awk ahcun a dawh lo ti zong mi nan um ko lai nain kan tei ko lai ti kha chim ka duh. Pakhatnak, kan tei ko lai ti pahnihnak ah chim ka duh. Kan tei ko lai ti pathumnak ah chim ka duh. A hleice in a cheukhat nih Laitlang ah kan tei ruang lawng ah kan tei lai ti um Laimi Laitlang i kan tei le tei lo zong kha ka chia lo. Central ah Min Aung Hlaing a ṭhutdan hrim hi an phiah lai an tei ko lai kan i tel dih ko caah kan dihlak te hi kutsih siangrual tein ramdang a ummi paoh nih tangka kan thawh i ramdang ummi paoh nih hin Kawlram ummi an nunnak an pek a za. Kannih kan chaw kan va kan ngun vialte hi dothlennak ah kan pek hrim awk si ti kha forh kan duh hna. Cun atu zong hi NUG 1G Dr. Salai Lian Hmung nih an chim hna an chim lo an chim hna lo zong hmanh kei chim duhmi cu atu zazi suya zong hi Laimi Lairam zong ah a um awk si ti an ceih lengmang. Atu hi nizan ti ni contract ka nei lo i an form cang form cang lo maw ka hngal lo. A tawinak te van chim ka duhmi cu CBCUSA ah kan pale pawl vialte meeting kan ṭhu. Zeitindah atu ah Lairam cozah thar zazi a su ah a dir ah zeidah zeitindah a nun lai an ti. Keimah nih number one hawi hlan cem ah ka chimmi cu ramdang a ummi vialte nih tangka kan thawh lai i cu cozah pi cu a nun khawhnak kan bawmh lai. Cucaah cun ramdang a ummi, Europe a ummi, Australia a ummi, USA a ummi kan dihlak te thawh le bur kongah ralṭha takin hmai ah nor chin lengmang ko usih ti kha dothlennak kong zongah van chim ka duh. Keimah hmanh kai thawhmi hi nan dihlak te cu i thawh ding hrimhrim a si ko ti kha cu zawn ah ka van chim. A donghnak te ah ka chim duhmi cu biaknak in tuahmi program te si caah hin ka chimmi vialte kha Pathian bia in van donghter ka duh. 1966 April thla ni 28 ah Johnson siangbawi nu le pa cu Kawl ralkap Ne Win cozah nih Kawlram ah nan um kho ti lo tiah a rak dawi hna ah hin Hakha tlanghrawn atu i Hakha Chin Usi te hna umnak khi ram, ramtang a rak si rih. Johnson siangbawipa cu Hakha khuapi nih mitthli he hnamduk he an rak thlah i cu lio ahcun tangriat ka rak cawn lio si le ka rak kal ve. Kan rak thlah i Johnson siangbawipa cu a ṭap. Hakha mi vialte cu an ṭap ve. A ṭah bu in bia a cahmi hna cu hi hi si. Revelation pahnihnak a hme pahra. Thih tiangin ka cungah zumhawktlak tein um ko u tiah Pathian sinah bia nan i kam maw a rak ti. Ka rak um ve bak. Hakha mi vialte cu kan ṭah Bawipa na kan cahmi bia hi thih tiangin kan zumh lai, thih tiangin kan biak lai, kan bochan lai tiah kan rak ti. Johnson cu a mitthli he hnap duk he thih tiangin Hakha miphun nih cu a thlahmi cu Hakha mi paw ummi kan si cu mu. Pathian cu kan rak zumh ko lai an ti le atu hi Laimi cu Pathian zum lomi hmanh kan um ti lo. Kan zu Hakha Thlantlang peng ah an um lo. Keimah Thlantlang i TABC i rian ka rak ṭuan lio ah hin Thlantlang peng ah hin Salen ah Laiphung um pakhat te lawng a um le cu keimah ka ṭuan chung ahcun Khrihfa a lut le Thlantlang peng ah hin keimah TABC GS ka ṭuan lio zongah Laiphung um pakhat hmanh a um ti lo ti hi fiang tein kan theih. Vawleicung ram ah cu bantuk cu ram cu um lo. Atu chan ahcun ka van donghtermi cu khati sawsawh zong kha a hau lo i born again a hau. Born again lo cu vanram kai khawh si lo. Le kha kha sermon zan nei ning lo zan le hin nazi pathum chung hrawng van sermon ning lo born again lawng ah vanram phak khawh si. Atu i Khrihfa ka si timi sawsawh cun kai khawh si fawn lo ti kha chim ka duh i nan nih lakte a pian zong nan pian thar bak i vanram a kaimi phun kan si dih a hau tiin ka bia ka donghter. Bawipa min thangṭhat si ko seh.